Venga, Bobby, vamos otra vez. Llamaremos en cuanto lleguemos. No os preocupéis por nada. Llevaremos las llaves. Cuídate. Sí, tú también. Vamos, cariño. Estaremos en contacto. Sí. ¿Has cogido tu bolsa? Sí, tranquilo. Adiós. Sí, adiós. Creo que está todo. Arriba, chaval. Ponte el cinturón. Adiós. Buen viaje. Ya nos veremos. Llamadnos al llegar. Sí, descuida. Buen viaje. Vamos, Jess. Vamos a casa, cielo. Vamos. ¿Jess? Jessie. Cariño, Derek Tynan ha venido a verte. ¿Quieres ir a jugar con él? Hace un día precioso. Y te encanta ir en trineo. Con Bobby. Cielo, sé que estás triste, pero no puedes quedarte aquí para siempre. Déjame en paz. Hoy no, Derek. Ah, bueno. Prueba otro día, ¿vale? A ver. Ah, eso es. Oh, se ve muy bonito. Sí. Ah, gracias. De nada. ¿Y Jess, ha cenado algo por fin? No. Hay que darle tiempo. Ya hace casi una semana. Bob, está desolada y tiene 10 años. Ya. Tú tardaste 3 años en superar que Greg Sewell se mudara. Y tenías 27. Pues me temo que esta Navidad no va a ser muy alegre. ¿Qué? Tengo una idea. ¿Qué? Bueno, creo que está criando canguros en Australia, pero... No, eso fue el mes pasado. Ahora estará atravesando el Serengeti en globo. No, no, por favor, no. Cualquiera menos... ¡Tía Millie! Mi preciosa Betty, ¿cómo está mi sobrina única? Estoy... Me alegra mucho que hayas venido. Hola, tía Millie. Bill. Bob. Muy bien, Bill Bob. Es Bob sin más. Ah, sí, bueno, Bob sin más. ¿Hay alguna otra cosita en el coche? Ah, Adelante. Ven, por favor. Espero que el viaje no haya sido muy agotador. Loado sea Dios. La Navidad es la fiesta de la fe, la familia, los regalos, el pavo y... ¿Ya es Navidad aquí? No, es mañana. Oh, entonces he llegado con el tiempo justo. Jessie, alguien muy especial ha venido a verte. ¿Bobby? No, cariño, es tía Millie. Ha venido desde África. Oh. Hola, tía Millie.
¿No vas a dar un abrazo a tu vieja tía? Oh, venga. Esta no puede ser mi Jessie tan guapa y tan triste. Vamos, cuéntale a tía Milly el disgusto que te ha roto el corazón. ¿Harás algo de comer, Betty? Claro, cómo no. Ven. Venga. ¿Sabes una cosa? Sé exactamente cómo te sientes. No, no lo sabes. Oh, pues sí. Sientes que estás sola en el mundo y que hay un enorme agujero en tu corazón y que por más que lo intentes no quiere desaparecer. ¿No es eso? Sí. Oh, por el amor de Dios, no podemos dejar que te sientas así en Navidad. Oh, ¿qué hacemos? ¿Qué hacemos? Siempre está... No. Eso no servirá. No podríamos ir a... No, demasiado lejos. Tiene que haber algo. Sí. Ya lo tengo. ¿El qué? La historia. ¿Qué historia? Oh, es la historia de una de las mejores amistades que ha existido. Y tiene el poder de curar tu corazón roto. Ah, pero me parece que no querrás oír ninguna historia. Sí, sí, por favor, tía Milly, cuéntamela. Como quieras. Pero antes debes contestar a una pregunta sencilla. ¿Cuál? ¿Tú crees en Santa Claus? ¿Sabes? Hay personas que no creen en Santa Claus. O en la magia. O en casi nada estos días, así que... Ya sabes. No tendría ningún sentido contarles la historia más mágica que ha existido jamás. Bueno, yo... creo que sí creo. Excelente. Pues échate en la cama y ponte lo más cómoda que puedas. Oh, esto es maravilloso. Dame un cojín. Gracias. Bien, hace muchos, muchos años había una niña llamada Katie Andrews. Tendría más o menos tu edad. Acabo de cumplir 10. Qué casualidad, por Dios, igual que Katie. Era una niña extraordinariamente sensible y alegre. Pero su vida estaba lejos de ser ideal. Había un buen motivo. Katie vivía a la sombra de sus dos odiosos hermanos, Jack y Joe. Y se sentía horriblemente sola. ¿Otra vez? Dame eso. Espera, que voy. Juntaos, niños. Verás, el invierno era la estación preferida de Katie porque había algo que a Katie le gustaba más que nada en el mundo. Patinar. Tus patines no son los apropiados.
de cenar, cielo? Oh, lo hace muy bien. Ojalá yo pudiera patinar así. Hola. Cielo santo, usted es Otto Brewer. Sí, él mismo. ¿Es usted la madre de esta niña? Soy Sarah Andrews. Katie, ¿no me has dicho que Otto Brewer patinase aquí? Fue medalla de oro en las Olimpiadas. Oh, pero eso fue hace mucho tiempo. ¿Cómo te llamas? Katie Andrews, señor. Te he estado observando, Katie. ¿Quieres aprender a patinar bien? Entonces, yo te enseñaré, porque no soporto lo que estás haciendo. Es usted muy generoso, señor Brewer, pero... ¿Pero qué? Dígamelo, ¿pero qué? No podemos permitírnoslo. ¿Acaso le he pedido que me pagara? No, no lo he hecho. Lo único que quiero es su permiso para enseñarle a patinar como es debido. ¿Entonces qué? Bien, solo voy a exigir dos cosas. Una, harás lo que yo te diga, ¿sí? Y usted me comprará patines apropiados. Vamos, papá. Se pasaría aquí toda la noche si pudiera. Oh, yo conozco a alguien así. Esta es Alexandra. Mi fastidiosa hija cree que soy demasiado viejo para estar en el hielo. Esta es Katie Andrews y su madre. ¿Cómo está? Encantada. Katie va a ser mi alumna. ¿Tu alumna? Sí, alumna. Querías que nos fuéramos. Ahora ya podemos irnos. Nos veremos mañana, Katie. Patines apropiados. Patines apropiados. Deberías haberla visto allí. Se acerca su cumpleaños, ¿le compramos unos patines? Sara, vamos demasiado justos. Si se tratara de los chicos, buscaríamos una solución. Oye, siéntate, anda. No quería hablar de esto, pero he oído el rumor de que pronto habrá más despidos. ¿En serio? Pero solo es un rumor. Vamos, Katie, pide un deseo. Sí, un deseo. Pídelo. Feliz cumpleaños, cariño. ¿Por qué tiene un regalo tan grande? Sí, ¿por qué? ¿Por qué es su cumpleaños? Eso nos gusta. Callaos, niños. Dejad que abra su regalo. ¿Unos patines amarillos? Son de segunda mano, pero no son de hockey. Ahora serás campeona de patinaje artístico. Feliz cumpleaños, cielo. Feliz cumpleaños. Parecen plátanos. Mirad, me corro una carrera con mis nuevos patines plátanos. Niños, ya basta. Brillan los pies. Patines de gelatina. Son patines plátano. Patines amarillos. El amarillo es un color asqueroso. Tal vez para ti. Pero para Katie eran los patines más bonitos que había visto. Canto interno. ¿Dónde se ha visto unos patines amarillos? ¡Qué feos! Da la casualidad de que Otto no era el único que tenía un gran problema con el aspecto de las cosas. Una noche invernal, muy lejos, en el Polo Norte, la aldea de Santa Claus se veía alterada por la noticia de una llegada muy poco común.
¡Dejad paso! ¡Haced un sendero! Es lo que os sugeriría. Sí, señor. Así me gusta. Quitaos de en medio. ¿Estáis sentados o trabajáis? Tengo todo mi trabajo al día. No las leáis, solo ordenadlas. Gracias. ¡Santa Claus! ¡Santa Claus! ¡Santa Claus! ¡Santa Claus, despierte! Venga, deprisa, hay algo que debe ver. ¿Qué prisa y tienes que beber? No, ver. Deprisa, venga conmigo. ¿Qué, Elisa? ¿Qué abrigo? Santa Claus, hay una crisis. ¿Por qué gritar? No hay por qué gritar. ¿Has dicho crisis? ¿Qué crisis? Relámpago y Delphi han tenido un hijo. ¿Eh? Pero eso no es una crisis. Es una noticia maravillosa. Sí, maravillosa.